Owakwami uphume nje ekliniki eyohlukuhla. Uyayingena nje apha emotweni. Wathi uyayazi uba kuzawukwenzeka ntoni? Ndithi kuzawukwenza ntoni? Uthi uyazi uba ngoku uzawuba yibhabha. Ndithi ntoni? Ibhabha. Ndithi yinto loo nto. Uzawundicheba, kuthiwe phaa mandichebe. Ndithi uyaceba ntoni? Uthi kuthiwe mandichebe. Chebe. Ndithi hayi bo. Hayi ke sithe sibheke endlini ndabe ndiyicinga le nto yokuceba. Ndithi babe kakuyicacisela nto kwenzani. Uthi hayi kufuneka unditshevile wena. Ndithi ixelwa ngamanesi loo nto leyo. Uthi ewe. Ndithi akho loo nto apha, uzawuzitsheva wena. Bebethu nani ndizibona sendiguqeka ngamadolo nditsala inantsi kanye yotsheva. Bubuxhakaxhaka lo xesha bebe. Hayi nantsi hayi. Ndithi hayi ndingenawumcelela nomntu womtsheva ke. Yayi kodwa ndiphethe ndizicenga ngoba loo nto ndiyayicinga le nto uba wena ndawufika etsheviwe kanti utsheve ngomnye. Andimtsheva ndiyibethe loo mtshevo lowo ndibile ndibaleka amanzi thixo liphethe ilapho ndimane ndizosula ngoba kaloku ngoku ndiyeva nantsi kuba kaloku ikhona le nto ndiyibona intle. Hayi ndithe ndawugqiba ndaqomba hayi noko andinokwenza umsebenzi omhle kangaka ndiphinde ndinganikwa nto, mandinikwe iinto zam zize kum.